Ceci est un extrait du livre de poésie Au-delà du vent, la poussière des roses, dit par l'auteur Alain Morinet. Cet ouvrage est un choix de poèmes des années 2009 à 2025, publié dans l'ordre d'écriture. Et cet extrait est pris dans les pages 148 à 152, sans aucune sélection. Regardez, à quoi bon? La fenêtre ne s'ouvre plus depuis longtemps. Le matin se lève, seul. Le jour s'allume à la lampe au chevet des habitudes, lassé d'éclairer les rideaux d'indifférence. Le regard absent à ne voir autour. Le temps a la couleur d'hier, et qu'importe le ciel. Demain aura les yeux usés de ne regarder. Le monde alentour reste inchangé, sauf au vouloir d'un regard. À l'ombre des lumières, les yeux de savoir, sous le poids des ans, se plissent d'un regard affiné, apercevoir ce que du monde fait l'histoire. Jusqu'au soir où les paupières fermées montrent ce qu'hier ne pouvait voir. Quand demain s'éclaire à l'ombre des lumières. Malgré soi, le cri d'un monde aveuglé de lumière s'engouffre à prendre place au cœur d'un futur qu'il lui faudra connaître. Le temps, à comprendre comment, s'impose l'heure et se fait en chemin comme il convient au jour. Être, s'entend aller au-devant, d'avoir admis du jeu l'esprit, quel qu'en soit le prix. Le repos de l'âge est une marche lente à se rapprocher de soi-même, espérant que suffise le temps de se trouver. L'itinéraire. À l'orée, la forêt se ferme de morbois, obligeant aux chemins empruntés, sans volonté d'ouvrir un passage, jusqu'alors ignoré. Les grands arbres écartent la voie, guident la lumière entre les branches, sauf à choisir de l'ombre les feuillus, souvent inextricables. Suivre, c'est parfois se voir offrir à la croisée l'illusion de sentes traversières et se perdre sans savoir que des pas les empreintes enseignent des choix hier détournés. Vient le temps où s'éclaire de la saison des feuilles usées, comme puits de lumière, des trouées de lisière approchées, et l'envie de s'égarer, quand bien même serait-il si tard. Mais ne vaut-il pas mieux que jamais? La mémoire des pierres. Les pierres d'hier ont pris du jour les visages.
Les fenêtres ont les reflets changeants de la vie autour. La maison d'en face n'a pas connu les vagues du terrain, quand les enfants jouaient sur les photos usées à garder le passé. La rue se serre, enserre la mémoire d'une nouvelle histoire, brasse les regards qui jamais se sont vus, mais frôle les trottoirs et se croisent dans un sourire les plus anciens des pierres d'hier, gravées des souvenirs. À la fenêtre du matin. Quand le jour s'ébroue d'une nuit sans sommeil, car il est toujours quelque part à l'envers de la nuit, j'ouvre les rideaux, comme tous les matins, et cherche dans la lumière ce qu'il reste d'hier. En fait, il ne reste rien. Dans sa course folle à traverser le ciel, derrière, le jour laisse toujours un bout d'univers que jamais demain ne voit. De là où tu es, tu vois ce qu'aucun autre ne voit, et jamais plus ne verra. L'autre existe. Tu croises l'inconnu à chaque coin de rue, comme la page tournée d'un livre d'histoire, sans même en lire les images. Une silhouette enveloppe les ans, sans dire ce qu'il y a dedans. Une démarche, quelques signes interrogent parfois, évagation n'attendant la réponse, déjà oubliée à peine dos tourné. Un jour, tu prends le temps. Pourquoi ce jour-là? Pourquoi ce visage à lire au fond des yeux? L'autre existe d'un regard et se révèle en son histoire. Nocturne. Le bois des volets fermés en face garde la trace du visage collé à la fenêtre, à regarder de la rue la flaque, laissée là par hasard au reflet de la lune, tombée de la pluie des soirées d'infortune. Les façades semblent ne fermer l'œil quand le village dort, l'eau s'illunise d'un clin de miroir, frémissant au silence du vent, tapis dans le noir. À l'envers du monde se vit la présent. Le temps en largeur. Le chemin avait couru bien vite, bien trop vite. À se demander comment hier avait pu croire demain au bout du monde. Mais plus il avançait, s'éloignant de la source, plus il prenait son temps quand rétrécissait la route. Les arbres murmuraient à l'oreille du vent le secret des fougères en l'absence de lumière. Le miroir de l'étang ridait les ombres oubliées de l'automne. Le chemin continuait. À chaque pas la question, le suivant ignorant jusqu'à quand. Chaque instant à présent prend l'espace. Si la distance n'a d'évidence, l'ampleur du moment s'étend au large et rend le reste indifférent. Que ne sait-on plutôt de la relation d'espace au temps?
il reste. À se retourner, le chemin s'est effacé. Le fossé envahit la chaussée. Des visages à vouloir crier ne peuvent plus parler. À ne pouvoir vieillir, le temps s'en remet à ce qu'il reste des souvenirs. Les corps, à ne plus marcher, n'ont des jambes prises à leur cou que les os à vous rendre fou. Les sourires ont les grimaces que les yeux ne voient pas. Restent des larmes, le sel de ne pouvoir pleurer. La gorge noyée sans voix aux vagues sourdes d'amertume. Le fossé envahit la chaussée. À se retourner, le chemin est effacé. Première fois. Quand les regards se croisent, s'en mêlent à ne vouloir se perdre, se serrent, se confondent à dire ce qui ne se voit pas. Les yeux parlent de profondeur, ignorés encore des mots, incapables de traduire la langue des lueurs aux nuances des silences, de ces flots du sang, les cris à rompre la poitrine, au bord des lèvres. Poésie libre de croire ou non, d'harmonie de la voix du doute, à la sagesse de mots en question, poésie libre de croire ou non, la paix de ton chant à gorge offerte en partage est la peur des couteaux aux tranchants d'un autre âge. Poésie libre de croire ou non, donne-nous à entendre le cri de tendresse à se lever matin, pour un temps de promesse à se prendre la main. Poésie libre de croire ou non, donne-nous à voir de la vie la lumière, l'essence du chemin.